Әлеуметтік желідегі белсенділік оны танымал етті. Фейсбуктағы манағы позитивтік эйфория, әгі бәрі жақсы, жақсы нәшіне, жақсы тәмақ, әгі бір сондай бір нелерін арасына, осындай калорит керек болды. Өмірге деген көзқарасын өзгерткен не нәрсе? Отбасы бола алмайым, немесе бай бола алмайым, немесе әдемі бола алмайым, әгі тағы басқа бой бола алмайым деп шектелмеймін. Қатқыл ғұмырынан жігері мұқалмаған Алмаз Ержан жөнінде жан жылуы бүгін.